Like when mi deh a class inna, Blacks, hear teacher a tell mi seh, Blacks, bout jump over moon. Mi haffi a seh, teacher, stop teach pickney dem, teach pickney dem fuckery. How come jump over moon? A bloodclaat idiot. A suck, a suck yuh mother. Mathematics. M A M. English. H. Mi rasclaat. Mi rasclaat. If nobody nuh tell yuh today, dawg, mi tell yuh. Go suck yuh mum. No batty boy never buy mi nothing. Yo, just scam mi, scam mi, by God. Tell di crowd dat I want to put yuh up on Facebook Live. One time gunshot a fire, gunshot a fire from morning till bloodclaat night. Right bloodclaat through pussy. All unu mumma a go beg inna bloodclaat dis. While ago, a mosquito bite me in my back and I kill him. And my woman was saying I must not kill. The Bible said, "Thou shalt not kill." And I say, first of all, I don't like backbiter. He bite me in my back and I kill him. And secondly, the Bible said, "Thou shalt not kill." The Bible never say, "Mark shall not kill." It said, "Thou." And mi nuh name Thou. Mi name Mark. Yuh a what kinda soldier? Military soldier. And when yuh see di bwoy dem, weh yuh a go call dem? Pussy, come here. Mek up di face. Seh, bwoy, mi kill yuh, yuh know, man. Bwoy, mi kill yuh, yuh know, man.